بسم الله الرحمن الرحيم. 408-нчи гьадис. Къыямат гюн шу соравлар соралмай туруп ават да алмас деп айта. Бу гьадисни гелтире бизге Аби Барзат, Надлата бин Убайдин ал-Асламий радияллагьу ангьу къал, къала Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп. لا تزول قدما عبد, къулну аягъы еринден тербенмес, حتى يسأل عن عمره فيما أفناه. Оьзюгер соралмай туруп, оьмюрюню гьакъындан, не зат булан яшавун йиберди, оьтгерди. وعن علمه, оьзюгер Аллагьу Таала берген илму булан, فيما فعل فيه, не этди шо илму булан? Уьйретдими, англатдымы, амал этдими оьзю? وعن ماله من أين اكتسبه, оьзю жыйгъан малы, къайдан жыйдынг, гьалалдан, гьарамдан жыйдынгмы? وفيما أنفقه, сонг да не затгъа харжладынг? Гьалалдан жыйсанг да не затгъа харжладынг? Гьарамдан жыйсанг да не затгъа харжладынг? وعن جسمه فيما أبلاه, чархынг не затгъа къолладынг, Аллагь берген чархынгны? Не зат булан чархынгны пайдасыз этдинг? Анашист болдунгму? Наркоман болдунгму? Бой без правилагъа чыгъып, ябушуп, чагын чыгъардынгмы къаркъарангны? Ит йимик ябуша туруп яшавда. Аллагь сагъа шону булан буюргъанмы? Шолар соралажакъ да. Бары да соралажакъ. Этеген амалларын Аллагь учун этдими? Гёземеллик учун этдими? Адамлар макътасын деп этдими? Шолай болду буса, азап болур. Шу гьадис бизин чакъыра Аллагьу Таала рази болагъан ёлгъа къаст этмеге, малны гьалал ёлдан къазанмагъа, яхшы ёллагъа дагъы да къазангъан сонг харжламагъа, Аллагьу Таала буюрагъан затлагъа, ва чархын гьарам затлардан сакъланмагъа, намазлагъа юрюв, Къуран охув, пайдалы илмуну уьйренмеге де чакъыра. Оьзю пайдаланып ва халкъгъа да пайда береген кюйде. Къыямат гюн соравлар болажакъ да англашылды. Яшав бир оюндур, бир мадрасадыр. Не зат болду буса, не зат сагъа гелди буса, бары да соралажакъ. Аби Гьурайрат радияллагьу ангьу эсгере 409-нчу гьадисде: قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам охуду деп айта Къуран аятны. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يومئذ تحدث أخبارها. Иза зулзилатдагъы аят. Ол гюн инсан хабарлажакъ оьзюню хабарларын. ثم قال, сонг айтды: أتدرون ما أخبارها؟ Сиз билемисиз инсанны не хабарлары болажакъ? قالوا, олар айтды: الله ورسوله أعلم, Аллагь да ва элчиси де яхшы биледир. Яхшы биле деп айтды. قال: فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد أو أمة بما عمل على ظهرها. Шагьатлыкъ этежек гьар къулгъа, гьар къатынгиши, къарабашгъа оьзюню аркъасында не амал этгенини гьакъындан. Ер, топуракъ бар чы, إذا زلزلت الأرض زلزالها. Топуракъны гьакъында Аллагьу Таала хабарлай. Ер тербенип, тербенген заманда, гьали хабарлай туруп: عملت كذا وكذا في يوم كذا وكذا. Сен шулай, шулай этдинг, палан гюн, палан ерде шулай, шулай деп, бар затны топуракъдан яшынып боламысан? فهذه أخبارها, шо болур шо адамны хабары къыямат гюн деп айта. Шулай Аллагьу Таала жаны ёкъ затланы да сагъа шагьатлыкъ этер деп айтды. О саялы къайда болсанг да бил, шо багъана, терек, Аллагь гёрмей деп хантав боламысан? Аллагь гёре барындан да бек. Гьатта сагъа шуланы шагьатлыкъ этдирежек, эки янынга гёреген затланы. Аллагьу Таала гьукмучуланы инг де яхшысыдыр. Бары да камералардан арив гёреген, бек билеген. Бары да лабораториялардан да. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.